warahmatulláhi wabarakátuhu. Wa alaikum assalam. Óile cúrur mazé Allah subhanahu wa taalar beca beci cúkuriya, ocimana meherbani. Yar baade zaiyóre ziyán añárar dhákor dec Bangladec asé, Bangladecor cúkuriya. Bangladecor zedún pablik asé, procacon asé, fottí zonore añára Rohingyar torfóttu cúkuriya re zanai. Yar baade onora añárare 2017 salottu lóti zaiyóre zedún añárare ehsani goijjó, onorare decor mazé tákibolla zaga diyó, onorare decor mazé hoor nái de ítare hoor diyó, hána nái de ítare hána diyó, gór nái de ítare gór diyó, yián onorar beca beci cúkuriya. Añára onorar ehsani yiánore honó ottór mazé Rohingya zatire zibon foran diba de añára ehsani yiánore bodola fúnai no faijjum. Te añárare ehsani goijjó de yiánor uottú zaiyóre onorare request gorí de onora añárare arekkán ehsani goró. Ehsani gán ki bóli hoilé, zibá añárar amire muhtaram Abu Ammar Jununi hafizahullah ehónor thaimor mazé Bangladecor zobinor mazé gereftar asé. Añára fottí uggwá Rohingya zatir torfóttu Bangladecor procacon ebong pablik ókkolore e request gán gorí de añárar netabare, zibá añárar matár taj Rohingyar lidar, ibáre zoldittú zoldi ziyólhánattú rehái goríyore abaró wafes Arkanor zobinor mazé zaiyóre Rohingya zatir cánti ar kamiyabilla mehénnot goríbar fán rasta yián gorí dibolla bóli añára onorare ekkán request hísabe foóñsai di. Te onora añárar video gán fúniyóre zattú zeddúr mehénnot gorá foré, Bangladecor pablik ebong procaconottú dóriyóre onora mehénnot gorí añárare endilla ekkán rasta gorí do, ze rasta gánottu añára mehénnot goríyóre añárar amire muhtaramore abar wafes añárar bukor mazé aní fari. Ei fottí zone video yiánore sai, fottí zone share goríba, yáni Bangladecor procaconottú pablik foijjonto foóñse fán, zibá añárar Rohingyar matár taj, Rohingyare rasta deháiya, Rohingyare fot deháiya, Rohingyare jihad gora cíkaiya, Rohingya Arkanot asé de yiánore duniyaire sinai doiya, ibá Arkanor zobinor mazé firi aibolla bóli fottí zone Allah subhanahu wa taalar hañsé fañs wokto nomaz foriyóre duniyat tuli Allah subhanahu wa taalar hañsé dua goríba, zenne ki ibár hár ekkán musibot, hár ekkán bala musibot dure zaiyóre asanir sáte abar Arkanor zobinor mazé firi aibáre. Te eddúror mazé hotá gánore céc goijjum. Onora hoiyí der bútore zodi honó ekkán búl ódde dekíle Allar waste maf gorí diba. Free, free Abu Ammar Jununi. Zindabad. Free, free Abu Ammar Jununi. Zindabad. Free, free Abu Ammar Jununi. Zindabad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.